Inde per immensum groculo velatus amictu aethera digreditur, Ciconumque Hymenaeus ad oras tendit et Orphea nequiquam voce vocatur. At fuit ille quidem, sed nec sollemnia verba nec laetus vultus nec felix attulit omen. Fax quoque quam tenuit lacrimoso stridula fumo, usque fuit, nullosque invenit motibus ignes. Exitus auspicio gravior, nam nupta per herbas dum nova Naiadum turba comitata vagatur, occidit in talum serpentis dente recepto. Quam satis adsuperas, postquam Rhodopeius auras deflevit vates, ne non temptaret et umbras, ad Styga Taenariae est ausus descendere porta perque leves populos simulacraque functa sepulchro Persephonen adiit in amoenaque regna tenentem umbrarum dominum, pulsisque ad carmina nervis sic ait: O positi sub terra numina mundi, in quem recidimus, quidquid mortale creamur. Si licet et falsi positis ambacibus oris vera loqui sinitis, non huc, ut opaca viderem Tartara descendi, nec uti villosa colubris terna Medusae vincirem guttura monstri. Causa via est coniunx, in quam calcata venenum vipera diffudit crescentesque abstulit annos. Posse pati volui, nec me temptasse negabo, vicit amor. Supera deus hic bene notus in ora est, an sit et hic dubito. Sed et hic tamen auguror esse, famaque si veteris non est mentita rapinae, vos quoque iunxit amor. Perde ego haec loca plena timoris, per chaos hoc ingens vastique silentia regni. Eurydices vero properata retexite fata. Omnia debemur vobis, paulumque morati serius aut citius sedem properamus ad unam. Tendimus huc omnes, haec est domus ultima, vosque humani generis longissima regna tenetis. Haec quoque cum iustos matura peregerit annos, iuris erit vestri, pro munere poscimus usum. Quod si fata negant, veniam pro coniuge, certum est nolere redire mihi. Leto gaudete tuorum. Talia dicentem nervosque ad verba moventem exsangues flebant animae, nec Tantalus undam captavit refugam stupuitque Ixionis orbis, nec carpsire iecur volucres, ornisque vacarunt, Pelides, inque tuos edistis, Sisyphe, saxo. Tunc primum lacrimis victarum carmine fama est Eumenidum adiuisse genas, nec regia coniunx sustinet oranti, nec, qui regit ima negare, Eurydicen vocant. Umbras erat illa recentes inter et incessit passu de vulnere tardo. Hanc simul et legem Rhodopeius accipit heros, ne flectat retro sua lumina, donec Avernas exiret valles aut irritat dona futura. Carpitur ad clivis permuta silentia trames, arduus, obscurus, caligine densus, opaca. Nec procul fuerunt telluris margine summae, hic ne deficeret metuens avidusque videndi flexit amans oculos, et protinus illa relapsa est, brachiaque intendens prendique et prendere certans, nil nisi cedentes infelix adripit auras. Iamque iterum oriens non est de coniuge quidquam quaesta suo, quid enim nisi sequeretur amatam? Supremumque vali, quod iam vix auribus ille acciperet, dixit, revolutaque rursus eodem est. Non aliter stupuit gemina nece coniugis Orpheus, quam tria qui timidus medio portante catenas colla canis vidit, quem non pavor ante reliquit, quam natura prior saxo per corpus oborto. Quique in se crimen traxit voluitque videri Olenos esse nocens, tu quo confissa figurae, infelix Lethaea tuae, iunctissima quondam pectora, nunc lapides, quos humida sustinet Idae. Orantem frustraque iterum transire volentem portitor arguerat. Septem tamen ille diebus squalidus in ripa Cereris sine munere sedit. Cura dolorque animi lacrimaeque alimenta fuere. Esse deos Erebi crudeles questus in altam se recipit Rhodopen pulsumque aquilonibus haemum. Tertius aequoreis inclusum piscibus annum finierat Titan, omnemque refugerat Orpheus femineam Venerem, seu quod male cesserat illi, sive fidem dederat, Multas tamen ardor habebat iungere saevati, multae doluere repulsae. Ille etiam Thracum populis fuit auctor amorem in teneros transferre mares, citharaque iuventam aetatis breve vir et primos carpere flores. Collis erat collemque super planissima campi area, quam viridem faciebant graminis herbae. Umbra loco deerat, qua postquam parte resedit discenitus vates et fila sonantia movit, umbra loco venit. Non Chaonis affluit arbor, non nemus Heliadum, non frondibus aesculus altis, nec tiliae molles, nec fagus et innuba laurus, et coryli fragiles, et fraxinus utilis hastis, oenotisque abies, curvataque glandibus ilex, et platanus genialis, acerque coloribus impar, amnicolaeque simul salices et aquatica lotos, perpetuoque virens buxum, tenuesque myricae, et bicolor myrtus, et bacis caerula tinus. Vos quoque, flexipedes hederae, venistis et una pampineae vites, et amictae vitibus ulmi, ornique et piceae, pomoque onorata rubenti arbutus, et lentae victoris praemia palmae, et succincta comas, hirsutaque vertice pinus, grata deum matri, si quidem Cypeleus Attis exuit hac hominem truncoque induruit illo. Affluit huic turbae metas imitata cupressus, nunc arbor puer ante deo dilectus ab illo, qui citharam nervis et nervis temperat arcum. Namque sacer nymphis Carthaea tenentibus arva ingens cervus erat, lateque patentibus altas ipse suo capiti praebebat cornibus umbras. Cornua fulgebant auro, demissaque in armos pendebant tereti gemmata monilia collo. Bulla super frontem parvis argentea loris vincta movebatur, parilique aetate nitebant auribus egeminis circumcava tempora Bacchae. Isque metu vacuus naturalique pavore deposito celebrare domos mulcendaque colla quamlibet ignotis manibus praebere solebat. Sed tamen ante alios Gaeae pulcherrime gentis gratus erat Cyparisse tibi. Tu pabula cervum at nova, tu lique Didu cepas fontis at undam, tu modo ut exepas varios per cornua flores. Nunc eques in tergo residens, huc laetus et illuc mollia purpureis frenabas ora capistris. Aestus erat mediusque dies, solisque vapore concava litorei fervebant bracchia cancri. Fessus in herbosa posuit sua corpora terra cervus, et arborea frigus ducebat ab umbra. Hunc puer inprudens iaculo cyparissus acuto fixit et, ut saevo morientem vulnere vidit, velle mori statuit, quae non solacia Phoebus dixit, et ut leviter pro materiaque doleret admonuit, gemit ille tamen, munusque supremum hoc petit a superis, ut tempore lugeat omni. Iamque per immensos egesto sanguine fletus in viridem verti coeperunt membra colorem, et modo qui nivea pendebant fronte capilli, horrida caesareis fieri sumptoque rigore sidereum gracili spectare cacumine caelum. Ingemuit tristisque deus: Lugebere nobis, lugebisque alios, aderisque dolentibus, inquit. Tale nemus vates attraxerat, inque ferarum concilio medius turba volucrumque sedebat. Ut satis impulsas temptavit pollice cordas et sensit varios, quamvis diversa sonarent, concordare modos, hoc vocem carmine movit. Ab Iove Musa parens cedunt Iovis omnia regno. Carmina nostra move. Iovis est mihi saepe potestas dicta prius cecini plectro graviore gigantas sparsaque Plegeraiis victricia fulmina campis. Nunc opus est leviore lyra, puerosque canamus dilectos superis inconcessisque puellas ignibus attonitas meruisse libidine poenam. Rex superum Phrygii quondam Ganymedis amore arsit et inventum staliquit, quod Iuppiter esse quam quaerat malet. Nulla tamen alite verti dignatur, nisi quae posset sua fulmina ferre. Nec mora percusso mendacibus aere pennis appripit Īliaden, qui nunc quoque pocula miscet invitaque Iovi nectar Iūnōne ministrat. Te quoquam Euclidi posuisse et in aethere Phoebus tristia si spatium punendi fata dedissent. Qua licet aeternus tamen es, quotiensque repellit ver hiemem piscique aries succedit aquoso. Tu totiens oreris viridique in caespite flores. Te meus ante omnes genitor dilexit et orbe in medio positi caruerunt praeside Delphi, dum deus Eurotan inmunitamque frequentat Spartan, nec Itharae nec sunt in honore sagittae. Inmemor ipse sui non retia ferre recusat, non tenuisse canes, non per iuga montis iniqui ire comes longaque alitat adsuetudine flammas. Iamque fere medius Titan venientis et actae noctis erat, spatioque pari distabat utrimque. Corpora a veste levant et succo pinguis olivi splendescunt, latique ineunt certamina disci. Quem prius Areas libratum Phoebus in auras misit et oppositas disiecit pondere nubes. Recidit in solidam longo post tempore terram pondus et exhibuit iunctam cum viribus artem. Protinus imprudens actusque cupidine lusus tolleret Taenarides orbem properabat Athyllum, dura repercusso subiecit verbere tellus in votus, Hyacinthe, tuos. Expalluit aeque quam puer ipse deus conlapsosque excipit artus, et modo te refovet, modo tristia vulnera siccat. Nunc animadmotis fugientem sustinet herbis, nil prosunt artes, erat inmedicabile vulnus. Ut si quis violas rigove papaver in horto liliaque infringat fulvis horrentia linguis, marcida demittant subito caput illa vietum, nec se sustineant spectentque cacumine terram, sic vultus moriens iacet et defecta vigore ipsa sibi est oneri cervix umeroque recumbit. Laberis, Oebalide, prima fraudata iuventa, Phoebus ait, videoque tuum mea crimina vulnus. Tu dolor es facinusque meum mea dextera leto inscribenda tuo est, ego sum tibi funeris auctor. Quae mea culpa tamen, nisi si lusisse vocari culpa potest, nisi culpa potest et amasse vocari? Atque utinam pro te vitam tecumque liceret reddere, quod quoniam fatali lege tenemur, semper eris mecum, memori quae rebus in ora. Te lyra pulsa manu, te carmina nostra sonabunt, flusque novus scripto gemitus imitabere nostros. Tempus et illud erit, quo se fortissimus Eros addat in hunc florem folioque legatur eodem. Talia dum vero memorantur Apollinis ora, ecce cruor, qui fusus humo sinnaverat herbas, desinit esse cruor, Tyrioque nitentior rostro flos oritur formamque capit, quam lilia, si non purpureus color his, argenteus esset in illis. Non satis hoc Phoebo est, is enim fuit auctor honoris, ipse suos gemitus foliis inscribit et Aeae flos habet inscriptum, funestaque littera ducta est. Nec genuisse pudet Spartaen Hyacinthon, honorque durat in hoc aevi, celebrandaque more priorum annua praelata redeunt Hyacinthia pompa.